Bonjour et bienvenue dans Bref de Poésie. J'ai eu la joie de recevoir assez récemment le recueil d'Éric Costan, Le Val sans retour aux éditions Douro. Il est illustré magnifiquement par Armel Le Golvan. Il y a vraiment de très très belles illustrations. Alors, je suis pas sûr qu'à la caméra ça rende vraiment quelque chose. Je vous invite vraiment à vous le procurer. Donc il est préfacé par Jean-François Samelon. Et je vais vous lire juste aussi une petite citation de notre ami Joël Pétillot. L'urgence est de serrer les rêves comme des poings. Et le recueil est dédié au père d'Éric Costan. Donc je vais vous lire des extraits piochés au fil du recueil qui compte 11 parties. Je vous mettrai bien évidemment le lien si vous désirez, et je vous le conseille vivement, vous le procurez. C'est vraiment un coup au cœur et un coup de cœur, tout simplement. Imagine, imagine un matin, le cœur enserré dans un poing. La rivière nous a quittés. Avec les enfants trop grands, l'amour s'est envolé. Définitivement. Même les arbres sont retournés au secret. Et la mélancolie, poussière retenue serrée. La mélancolie, dernier trésor. Un nom devenu sans goût. Juste une définition. Je déplie mon parapluie à l'envers, pêcheur de vagues. Une fois, j'avais déjà renoncé au corps. J'ai poussé mon âme entre toi et le monde. Chacun entre mes lignes inverse la précision. Une autre fois, ébloui, ma pensée accompagna ma main à mon front. Je suis devenu le brouillon universel. Je regorge de mots blancs, de soleil pâle aux gestes lents. J'ai appris des flaques et des ocres, l'infini des forêts du Nord. Mais rien des feux de paille au creux des paumes, ni des secrets du cœur brûlant des figues. Ton souffle souvent incendie la douceur du foyer. Je baisse alors la tête vers tes yeux. La marque de ta bouche rougit mon épaule et me renvoie, fantôme, au-delà des fleuves. Tout ce qui fut dit là, poésie dans la lumière, est ombre portée de ma personne. Tout ce qui est écrit là, sur le velin de ma page, reste simple revers de mon chant. J'habite le vide entre les êtres, palais faramineux de la solitude. Sous les premières gouttes, les couleurs effarouchées se réfugient. Le soir bouge. Je peux extraire le cœur et les contrastes. Ma main plonge aux ténèbres de tes cheveux. Je reste là, au sein naissant d'un accident si beau. Le secret m'approche. Tu dis avoir un oiseau au fond des yeux, somptueux, ombrageux. Je cherche, et le rire se déplie de ta gorge à la mienne. Passe dans ce baiser sonore la pudeur anoblie d'un discours amoureux.
Je n'ai pour océan que le ciel, vagues nuages, vaisseaux fantômes. La lune, pleine, crache son encre, terrasse l'aube jusqu'à plus tard. Ô garçon, attache-moi à l'ombre du halo. Je crois que je suis fou. Je ne sais plus vraiment me parler. Les jours déchantent. Tout s'enferme en nuages. Ombre, lumière, trouble. Je ne m'écoute pas. Décanter. M'écrire aux autres, en particules ballottées, courant d'air du haut de la falaise. J'attends. La musique appose ses poings à l'intérieur, à l'extérieur. J'entre dans un monde si fin, si fin. Basculer. Je me sens posé là comme un enfant sans parents. Mes yeux reculent, mais ne pleurent pas. Le monde tourne. Je donne la main, mais personne. Les notes courent du tout début de mes doigts. Elles remontent du sol des mots anxieux. Leur rencontre scie mon dos. Mon cœur sonne, mais ne bat pas. Tu n'as plus froid, enfin. Tu flottes entre nos notes. Ni faim, ni mal, ni rien. Si nos musiques s'arrêtent, tout aura disparu. Tu seras l'air perdu. Je serai ton bruissement. Je n'ai toujours pas pleuré. Il est temps de confier l'évidence inutile d'articuler les mots dévorés. Le chêne m'en sert depuis toujours. Ouvrir la porte aux fantômes dans la perte du jour fragiliserait sa structure. Ma tête refuse de mettre en boucle la pulsation du cœur. L'or introuvable se transforme en plomb. Il n'a de rive où s'échouer, de notes magiques, de passe-droit, autres que les pleurs et la solitude du vide. Le désir stellaire, sans grâce, l'estomac retourné, sexe aboli, jeté au profond des abîmes se meurt. Suivre l'oblique des rêves, descendre dans l'esprit au confluent orifère des mythes et des vies, des réminiscences, croire, façonner, chercher, chercher. Parfois, détaché du paysage, je lève les yeux. De l'abîme des plaines passe un peu de paradis. Plafond de verre. Je suis polder. La mer monte et j'attends, sec. Même si soudain je me souviens. Je suis venu jadis dans les jardins d'amour, embrasser ces tempêtes. J'ai laissé l'énergie s'endormir et la déesse, implacable, me chassa. Au-delà de la lisière, l'éclat fascinant, des brumes. Au fond du labyrinthe, les champs bleutés des aimés. Loin en territoire poétique, le génie magnifique du flou. Écouter le rêve au milieu du jour ronge. Ne pas sursauter. Traverser au milieu du monde par la foudre et frémir à peine, la peau bouleversée sous l'écorce. Revenir en urgence. Un peu de son palpitant laissé au sol.
incapable de le rejouer. Mais écoutez, sourdre le rouge. Je n'attends pas de fantômes avant le craquant des heures sombres. Et encore, le bruit du foyer les étouffe. Il glisse sauvagine, en coulée derrière les meubles, de livre à livre et flotte au gré des notes. L'ambre des pattes de verre, le grésillement des micro-sillons, les ont longtemps couverts. Pourtant, au défaut du mot, dans l'espace entre deux lueurs, ils vocalisent. Je les absorbe, ainsi, contrit. Parfois le murmure s'éloigne, la pierre se ferme, mais je sais ton retour. J'aime bien quand tu veilles. Alors tu écartes la pierre, chuchote l'infini, tout flotte. Superbe, prends corps, règne. Tu es mon ange, chaque mot donné est un baiser du bout des dents. Et un dernier texte. J'ai gardé la mémoire de l'ombre. Comme vous, j'ai un peu d'arbre en moi. Je penche vers la lumière. Voilà. Un recueil absolument magnifique, intitulé Le Val sans retour, d'Éric Costan, aux éditions Douro, que je vous recommande vivement. Bien sûr, je mets le lien dans le descriptif de l'émission si vous voulez, souhaitez vous le procurer. Je vous souhaite de passer une très très belle journée en poésie et j'espère vous retrouver bientôt. Au revoir.